Пӗр ушкӑнра, пӗр командӑра ӗҫлени, тӗллев патне ӑнтӑлни тата халӑхшӑн тӑрӑшни. Ҫак пахалӑхсене шута хурса хаклаҫҫӗ патшалӑх тата районсемпе ял тӑрӑхӗсенче тӑрӑшакан тӳре-шарана. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстересси. Паян правительство ҫуртӗнче чи лайӑх та тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет служащине палӑртрӗҫ. Кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртекен конкурса хутшӑнакансем ҫулсерен нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗнтерекенсем кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшса ӗҫлекенсем тата патшалӑх тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансем. Вӗсен йышӗнче Елена Семенова. Чи лайӑх муниципалитет служащийӗ номинацире палӑрнӑскер Элӗк районӗнчи Ехремкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче вӑй хурать. Ман шутпа, ҫакӑн пек конкурссем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен эпир кунта хамӑр коллегӑсемпе курса калаҫатпӑр, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашатпӑр. Конкурса хутшӑнма ӗнтӗ ытларах эпир хатӗрленетпӗр, законсемпе паллашатпӑр, тепӗр хут аса илмеллисене аса илетпӗр. Кӑҫал конкурсри икӗ номинацире те вунтӑхӑршар ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнчен чи ӑста та пултаруллисене Хисеп хучӗсемпе тата чаплӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чи лайӑх муниципалитет служащи номинацире Борис Марков мала тухнӑ. Вӑл Ҫӗрпӳ район администрацийӗнче тӑрӑшать. Чӑваш Енри чи лайӑх патшалӑх служащи номинацире вара пӗрремӗш вырӑн Александра Цымбал-Макарова йышӑннӑ. Вӑл информаци политикипе массӑллӑ ҫыхӑну хатӗрӗсен министерствинче тӑрӑшать. Жюри членӗсем унӑн ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Вӑл районти тата республикӑри пичет хатӗрӗсен сайчӗсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе тӑракан системӑн проектне хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.